Joggo itu di spring bed baru dielie itu lo, matanre. Biasa nalihuri maknu. Odo-odo koleki, mulejjaki maknu. Ini parah. Masya. Aga, Ma? Sara aga lo abbaju kaluku bapaknu. Panas sekali ranna ga kaluku. Pak, saya kan baju kaluku. Kaliki? Kaluku. Ah, saya bantu dulu. Nah, itu masuk. Au, jangan, Ro. Eh, Kak Dase. Maro. Sangkia. Bagi kaluku na. Kutana ki. Oke, boleh tuh lah. Boleh ceramah, hai, boleh. Oh, boleh pasa. Eh, nggak tak beku kendala orang, eh. Selamat tembak, Bella. Halo? Ini parah nih. Saya lagi difitnah. Bukan saya, Mbak. Nah, ini parah nih. Tenang, tenang. De'ga bapaknu baca metta kale baju kaluku. Mama, nikah juga na, napi tu kaluku e. Nakku, Ma. De'ga kelau sih. Lenyekki. Akhir ke apa ke di sini? Lawan apa sih tanji mana? Telepon dulu ya, Syuk. Halo. Halo. Aga mujama lo? Haji ki kalukue tahelaiye. Parah nih. Oh, bale mak nule kede. Bapakku mau impaji kalukue ma. Aja memang nataliku. Ramakan hangatai kanjai. Hah? Awo, saya biar mandi basu. Tenang, denro, aku lawan. Puasa, Kak. Kupura balik muhaji, kalukunnu tirang mai tembakku seddi lo. Anjemo-jemo di he lotongnge. Iye. Jadi nataro lo. Iti maddongko di asenna televisi lebbakke lo. Di sampingna lemari kaca 11 di pintunna. Yolona kulkas ke. Addongko itu di spring bed baru dielie itu lo, matanre e. Biasa nalihuri maknu. Odo-odo kole ki, mulejjaki ma'nu. Ini parah. Taji kole ke di. Jadi ganti. Tenang, tenang. Jadi di sebelah pike. Oh, iya, iya. Tajeng na pale kitu. Biasa na tanrana bunga. Kada teker tujuna fetteku tajeng he, maka koda sidi tujuna songi telo nasappa. Ini parah nih. Sifutani manu-manuke kan. Timbak biasa. Bikin muka bae taro manu-manu kan se. Dena. Apa lo mattaroi lo? Iya, iya, iya. Mati. Lao ko dolo minta karu ko dia di kada di bola-bolana fa maddermeng. Kati basa kita di fattolona taseppi. Nak gaga rumah taroi ko nak uang usaha. Ini parah nih. Puri-puri le. Kena matu mite meddung. Kio kada se. Aja mabela tete duna di de. Sika. Awwa. Salah ini lah. Tenang, tenang. Salah ini di penonton ini. Rasa kesedihan ti. Bukannya mau ada seru-uro. Oh, merpati mua. Ite-ite kada se. Salah sih. Agar kita tembakin apa kemana itu? Tenang, tenang. Masa dia lihat Muhammad Siri di penonton. Karena rumah tuh penontonnya enak madeppu. Mudah-mudahan nak mau penonton mitai. Ini parah nih. Agar kita kesalahanku di soe nah. Kan setinggal lagi di soe ni. Setinggal kan. Tadi sudah dulu. Ya kali dan lagi bela kada se. Ya setung sedih. Kamu tak kenal, Pak? Kamu ah. Sama sedih itu masuk musisi ni tahu eh. Ini kan enak kan hican nah. Kutana sih. Nah, ini parah nih. Agar kena jama mani asyik na kena sih. Tenang, tenang. Ini parah nih. Hih, ini ngapa gak diali tau teh? Tenang, tenang. Nah, teman-teman sekalian, utamakan kebahagiaan istri dulu, baru kita pikirkan yang lain. Jika istri sendiri belum bahagia, jangan dulu berusaha membahagiakan orang lain. Karena kebahagiaan istri dan doanya adalah kunci rezeki suami. Tapi kalau kebahagiaan itu sudah rusak, maka kehancuran rumah tangga pasti akan datang. Tidak ada rumah tangga yang harmonis tanpa adanya kerjasama antara suami dengan istri. Rumah tangga itu adalah milik kita berdua. Makanya jangan ada yang merasa seperti raja ataupun ratu. Kita harus saling membantu. Jangan pernah malu atau gengsi saling membantu satu sama lain, karena itu bukan aib. Saling berbagi pekerjaan adalah wujud tanggung jawab, dan saling meringankan beban adalah bentuk kepedulian. Baik, demikian dulu ya video kita di kesempatan ini. Semoga teman-teman yang menonton video ini bisa terhibur, dan yang terpenting kita bisa ambil hikmah dari video kita pada kesempatan ini. Sampai jumpa di video berikutnya.